Umphathiswa wamapolisa uMnumzana Bheki Cele uyaziwa akafihli makhuba kulinywa. Namhlanje uwabeke acaca amanyathelo aza kuthatyathwa ngamapolisa kwiinzame zokunqanda ukunwenwa kwentsholongwane i-corona nanjengoko eli lingene tswabha kumsinga wesibini wale ntsholongwane. When you stop a taxi and people don't have masks, arrest the damn driver. When people go under law, responsible people are still the owners. When you go to supermarkets, when you go to malls, management there still have a responsibility to say in the entrance, people have sanitizers and then they come only with the mask. Umphathiswa usebenzise elithuba watyelela neyona renki yeeteksi inkulu eKapa nalapho uninzi lungayithobeliyo imigaqo yokunxitywa kweemaski nokuqelelana. Where's your mask? Umphathiswa uxelele abakwantsasana ukuba basebenze ngokuzinikela ngeli xesha leziyunguma ukukhusela uluntu kulwaphulo-mthetho ngakumbi ukuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana. Be available when that young woman, when that woman, they knock at the police station and say, I'm being abused, I'm scared, I fear for my life. Don't tell that woman to go back and negotiate. There is nothing to negotiate there. Umphathiswa kulindeleke ukuba achithe iintsuku ezimbini kweli phondo. Uyibethelele into yokuba amapolisa anelungelo lokuzikhusela xa ehlaselwa. Ulebele ngelithi abo bangayithobeliyo imithetho baza kukhomba umzi onotywala.